Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny filmik, ponieważ ostatnimi czasy znajduję coraz to więcej pytań gdzieś tutaj w komentarzach dotyczących nadmiernego śluzu. Głównie po przebudzeniu się. Piszecie, że idziecie spać, wszystko jest super fajnie, budzicie się z zatkanym nosem. Niektórzy mają od razu jak się kładą. Następni znowu piszą, że idą spać, kładą się, mają masę jakiegoś śluzu rano w gardle. Niektórzy go mają nawet i w ciągu dnia, ten śluz cały czas. Więc po prostu tutaj się nawija coraz to więcej pytań. Może dzisiaj spróbuję troszeczkę Wam wyjaśnić, dlaczego tak się w ogóle dzieje i jak sobie z tym poradzić, ponieważ jest to problem, który wielu z nas dotyka i który też kiedyś tam gdzieś przerabiałem, także wiem, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Moi drodzy, przede wszystkim to mamy błony śluzowe, które nam są potrzebne w naszym organizmie. Mamy je w nosie, mamy je w ustach, mamy je też w różnych innych częściach ciała. Błony śluzowe same się nawilżają po to, żeby po prostu nie wyschły. Także tam cały czas jest produkcja takiego śluzu. Ale teraz może dochodzić właśnie do takich chronicznych nawet, że i powiem już tu sytuacji, kiedy ten śluz będzie po prostu w nadmiarze, będzie go cały czas za dużo. I to może niestety już bardzo utrudniać funkcjonowanie w życiu, może pogarszać bardzo mocno też i sen. Ale przede wszystkim jest też pożywką dla bakterii taki nadmiar śluzów i bardzo często może prowadzić do jakichś niepotrzebnych zapaleń, na przykład zapalenia zatok, zapalenia gardła, tego typu rzeczy, których byśmy absolutnie za bardzo nie chcieli, bo komu to potrzebne w dzisiejszych czasach. Chyba już mamy dość innych problemów. Dlaczego tego śluzu zaczyna się wydzielać więcej? Powodów jest niestety kilka. Pierwszym powodem, który jest, to są właśnie jakieś takie infekcyjne, bakteryjne takie rzeczy, które występują, jakieś zapalenia po prostu. Gdzieś tam weszła jakaś bakteria, której nie powinno być, ona się tam zaczyna namnażać, nasz organizm reaguje i produkuje dużo więcej tego śluzu, żeby ją po prostu stamtąd wygonić, wypłukać, pozbyć się jej. Jednak to jest taka niezbyt częsta, ponieważ bardzo częsty problem jest po prostu taki, że leży w naszym pożywieniu niestety. Dlaczego? Ponieważ znowu rozdzielimy to sobie na dwie grupy. Pierwsza to jest żywność, która niestety, ale uszkadza Twoje jelita. Błony śluzowe w Twoich jelitach. O tym wiele razy już wspomniałem, tak może króciutko tylko przelecę. Przede wszystkim na przykład gluten, pieczywo, w który właśnie gluten występuje w jakichś pieczywach, jakieś zboża, tego typu rzeczy, ponieważ tutaj to bardzo często jeszcze jest kombinacja glutenu z glifosatem, który praktycznie jest wszechobecny, nawet i w wodzie go znajdziemy bez problemu. Już dzisiaj to się wcale nie trzeba natrudzić, nawet w wodach butelkowych już jest znajdowane, które są tam wyciągane naprawdę z głębin, gdzie naprawdę bardzo, bardzo głęboko one są. Tam już też on się znajduje, we wszystkich innych napojach praktycznie już jest prawie że wszędzie, ale oczywiście, no wiadomo, nasza Unia tak walczy o ten klimat, tak go chroni, ale tam jakoś problemu nie mieli machnąć długopisem i zatwierdzić glifosat na następne ileś tam lat. To nie problem. Gdzie tu jest problem? Przecież to nic takiego, nie? Także no ale mniejsza z tym. I co się dzieje? Nasze jelito się rozszczelnia. Przechodzą różnego rodzaju rzeczy, które nie powinny przechodzić. Bardzo często występują również ciche zapalenia w jelitach. Czyli po prostu jest zapalenie w jelicie, ale nie daje zbytnio objawów, żeby takich, że cię boli brzuch, czy jakichś innych tego typu objawów, ale ono tam jest. To są tak zwane ciche zapalenia. I one również niestety, ale pogarszają tę całą sytuację. Dlaczego? Ponieważ wątroba jest przeciążona, nerki są przeciążone. Co wtedy? Idzie bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy w układ limfatyczny. Układ limfatyczny jest tutaj bezpośrednio odpowiedzialny też za nadmiar tego śluzu, ponieważ on sobie nie daje rady. Układ limfatyczny to jest nasza kanalizacja. Mamy układ krwionośny, który dostarcza nam wszelkiego rodzaju pożywienie, minerały, witaminy, bla bla bla, tlen i tak dalej. To wszyscy wiemy, ale mamy też taki sam, dokładnie identyczny układ limfatyczny, który praktycznie ma taką samą siatkę po całym organizmie, jak i układ krwionośny, który znowu
jest kanalizacją i to wszystko, co te komórki przetworzyły, te wszystkie toksyny i tak dalej, on stamtąd zabiera. No i kiedy tutaj jest właśnie to nieszczelne jelito, no to dochodzi później do przeciążenia tego wszystkiego i ten system zaczyna siadać i robią się problemy. Drugą rzeczą to są produkty śluzujące. Tutaj bardzo mocno bym się skupił na nabiale. Tak, nabiał, ewentualnie słodycze, ponieważ bardzo często w kategorię słodycze wpadają jakiegoś rodzaju czekolady, tego typu rzeczy, a to też jest robione na nabiale. Może już nie na takim nabiale, jak my to sobie wyobrażamy, bo bardzo często jest jakieś mleczko w proszku i nie wiadomo co jeszcze, czyli mocno przetworzone, ale no jest. Także to są takie produkty, które naprawdę śluzują. Później za tym idzie jeszcze na przykład ziemniak. Oczywiście znowu pieczywo też bardzo mocno śluzuje, tego typu rzeczy. I tu jest taki jeden z takich większych właśnie problemów, że po prostu no tego śluzu będzie dużo. Szczególnie po nabiale. To jest według mnie numer jeden, bo u mnie kiedyś wystarczyło naprawdę malutko. Mogę sobie zjeść jakiś taki mały jogurcik, czy mogę sobie jakiś deserek taki zjeść, wiecie, mleczny, czy nawet sobie wypić szklankę mleka i następnego dnia już z takim kicholem chodziłem i nie mogłem powietrza złapać. Także to była reakcja praktycznie natychmiastowa, od razu głowa bolała, wszystko no, zatkane. Było bardzo niefajnie. Przy odrobinie pecha to od razu mi się wdawało zapalenie zatok, z którym chodziłem praktycznie no 19-20 lat mojego życia, z którym chodziłem, gdzie miałem przeróżne zabiegi wtedy robione jeszcze za dziecka, jakieś lampy, jakieś naświetlania, jakieś igiełki, jakieś prądy. Powiedział coś, ale już ugryzę się w język. Także no naprawdę. No i oczywiście nic nie pomogło, bo cały czas jadłem dalej to samo, więc mogłem sobie tam chodzić do zakichanej i nic by to po prostu nie dało, bo nie daje, no, bo dalej jadłem śmieci, nie. Dopiero jak zmieniłem jedzenie, to później się to samo jakoś wycofało z tego wszystkiego. Także no tutaj niestety, ale ta kwestia jedzenia będzie bardzo ważna. Później oczywiście mamy oczyszczanie organizmu. To niestety, ale tutaj też mogą właśnie takie śluzy się pojawiać. Czasem dużo tego śluzu. On może być też i obecny nawet w moczu. Jeżeli będziemy mieli mocz i zostawimy go do odstania, to będziemy widzieć na dole takie śluzy po prostu będą pływać. Także to też jest efekt oczyszczania. Ale tutaj no też by trzeba było wspomóc się wtedy, jeżeli coś takiego występuje, to piłbym więcej wody, ale czystej wody, nie takiej jakiej byle jakiej, żeby znowu sobie jeszcze więcej toksyn dolać do organizmu, tylko naprawdę postarać się o dobrą, czystą wodę. To wtedy tutaj ma to sens, ponieważ wspomożemy cały organizm, żeby to lepiej wypukliwał. Oczywiście też więcej ruchu jest wtedy zalecane. Nie tylko pilotem po telewizorze i tak, żeby tylko z kanapy sięgnąć do lodówki, otworzyć ją, coś zabrać i zamknąć ją. Nie taki ruch, tylko wiecie, taki normalny spacer, czy gdzieś na rowerze pojechać, cokolwiek innego, ale nie ten taki ruch, tylko czekaj, zmienię kanał. Zmienię kanał, bo ten szaman tu bzdury gada, zmienię kanał. On mi każe chodzić. Nie takiego typu ruch, no. Także wiecie, no. Dobra, z ziół mamy jeszcze oczywiście zioła, które będą mogły wspomóc tutaj układ limfatyczny. Tutaj numer jeden to jest przytulia czepna. Z niej można sobie soki wyciskać, można sobie z niej herbatki robić. Bardzo fajne zioło. W początkowej fazie oczywiście jest jadalne, później już nie jest jadalne, ale dalej można robić z niego soki i tak dalej, herbatki, ponieważ w początkowej fazie nie ma jeszcze tych takich mocnych haczyków, ale to już dawno minęło, to było wcześniej wiosną. Teraz już są z haczykami i z tymi haczykami nie, ponieważ one podrażniają skórę, podrażniają błony śluzowe i tak dalej, jak się gdzieś doczepią, a to jest właśnie ta roślinka, która się tak fajnie czepia. Mam o niej film, jak sobie tam wejdziecie w playlistę zioła, czy wpiszecie sobie przytulia czepna szaman, to na pewno wam tam powinien wyskoczyć, także to jest naprawdę bardzo fajne ziółko, jeżeli chodzi o układ limfatyczny. Jeżeli one występują tutaj właśnie w gardle, takie zastoje śluzu, to też bardzo fajnie tutaj będzie pomagała głowienka. Też herbatki z tego sobie zrobić, bardzo fajne zioło. I ewentualnie mamy jeszcze trędownik bulwiasty, też bardzo fajnie, mocno czyszczące zioło, które na pewno tutaj pomoże właśnie przy takim czymś. A jeżeli już mamy jakieś infekcje tego typu, które nam się wdały właśnie przez ten śluz, czy boli gardło, tamtego, to można sobie tutaj robić taki fajny napar. Bierzemy sobie łyżeczkę, małą łyżeczkę rumianku, małą łyżeczkę nagietku, małą łyżeczkę chabr bławatek.
wszystkie te 3 do 1, zalewamy to wrzątkiem, zostawiamy na 15 minut pod przykryciem, najlepiej to, żeby to stało. Można tą mieszankę sobie pić 2-3 razy dziennie, szklaneczka jak najbardziej. Można też sobie płukać tym gardło, to można nawet robić co chwilkę, jeżeli to boli, to wtedy bierzemy kawałek i gorglujemy, jak to się mówi, wiecie. To sobie to gardełko, możemy to wtedy wypluwać, bo będzie nam się ten śluz tym mieszał, tak żeby już tego nie jeść, to można to wypluć wtedy, a osobno można zawsze sobie wypić też dodatkowo, także to nie jest tutaj problemem. Jeżeli są też mocne bóle gardła, to można troszeczkę soli sobie dodać, wiecie, ale to wtedy do płukania tylko. Czyli do tej herbaty można jeszcze dosypać takie pół łyżeczki soli na tą szklankę. Niektórzy całą łyżeczkę biorą, to już wszystko zależy tutaj od tego, żeby cię nie, jak się to nazywało po polsku, no żeby się nie żygnął, no, bo niektórym ten smak będzie taki niefajny, no, ozędliło miało być taką. Także no, to by było to, jeżeli chodzi o ten śluz, także to są takie najważniejsze rzeczy, głównie układ limfatyczny, moi drodzy, zastany. Można zrobić też masaże limfatyczne, ale to już będzie coś kosztowało, ponieważ nikt wam nie zrobi masażu limfatycznego za nic. No i trzeba znaleźć też dobrego masażystę, który coś takiego wykona. Także tyle, jeżeli chodzi o śluz w gardle, moi drodzy. No i to tyle. Co chciałem jeszcze na koniec powiedzieć, konkurs tutaj mamy, cały czas jeszcze leci, trwa, już powolutku ten czas ucieka strasznie, także już niedużo zostało, ale do 24 sierpnia jeszcze trwa. I jeżeli kupicie cokolwiek w sklepie, z którym my współpracujemy, wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Są fajne rzeczy z długą gwarancją, z których my już od lat tutaj korzystamy i wam już wiele razy pokazywaliśmy. I wpiszecie sobie w uwagach do zamówienia konkurs szamanem, a później do 24/8 zostawicie nam tutaj komentarz na temat tych produktów, które sobie tam kupiliście, czy produktu, to my będziemy kogoś wybierać, kto otrzyma właśnie bon do tego sklepu na 6000 zł. Będzie mógł sobie kupić tam cokolwiek by chciał. A na przykład znajdziecie tam też i to cudo, co już wiele filmów o nim było. Także miłego dzionka wam życzę. Trzymajcie się.